podcast is part of the Sports Social Podcast Network. Croeso I podcast Rugby Cymru. Helo a chroeso I benediad Rugby Cymru ar noson, wel, ffrwydro. Rugby Cymru fel yr arfer. Mae fe'n digwydd bron bob 6 mis, neu hyn yn oed fwy amlwg na hynny. Carwyn Evans sydd da fi fel yr arfer. Carwyn, mae fe wedi bod yn gwbloriau fishi i bawb sydd yn y media, ond i ni sy'n paratoi i wneud pod, trwy gyrru nes i wneud joc, tro cyntaf i ni'n wneud neges i weid be ni'n mynd i drafod ar y pod. O, di'n union, a fi'n credu i'r hynny sydd yn gwybod ni yn recordio ar nos Ioi. Di'n mae wedi bod yn gwpl oriau bydde'r Undeb felly eisiau cael nôl, pethau nhw'n cael. Mae noson cael yn geia, mae lot o rachod a fwganor y beth i lle, a mae'n edrych falle bod ambell i fwgan yn codi o myd Rugby Cymru. Dwi beth yn hawdd, ond wrth gwrs, ar hyn o bryd, mae'n ddyddiau cynnar a dyw'r ffeithiau o'r stori gyd ddim gyda ni to, ond mae'n ardrothwy gemau'r hydre. Byddwn ni ddim yn meddwl mai dyma'r fath o hysbysebion bydde'r Undeb wedi eisiau cael yn y papurau newydd. Na, os chi ddim wedi gweld y newyddion, stori yn Telegraph ynglyn â tîm menywod Cymru. Gyntaf o oll cyn i fi mynd mewn i hwn. Sa'n moyn trafod yr Undeb. Sa'n credu bod Carwyn moyn trafod yr Undeb. Mae'r ddoi ni, os ni fod yn gwbl onest, di cael llon bol o drafod pethau fel hyn. Yn bersonol, ni'n edrych ymlaen i drafod neu pod positif yn edrych ar pwy dyle bod yn tîm ni ar gyfer yr Hydref, a pwy sy'n bod yn chwarae dda, pwy sy'n gorfod cael ei ddewis oherwydd y ffordd maen nhw'n ware. Dyna sy'n fi'n teimlo, Carwyn, fi'n credu ti'n teimlo rhywbeth yn debyg. O, definite. Mae'n drist mewn ffordd, mae 3 o'n Rhanbarthau ni'n ennill ar y penwythnos, a'n anffodus, dyn nhw ddim yn cael y sylw nhw'n heiddi achos bod na bethau unwaith eto wedi digwydd oddi ar y cael wedyn. Mae'n siomedig mae fel am ei mynd, ond yn sicr, newn ni'n gwario gormod o amser yn edrych ar hwn, ond achos mae yna gêm go bwysig hen chydig dros wythnos, a fi'n edrych mlaen i weld pwy fath o dîm fydd Gatlan dynnu ddewis, yn gwybod honest ydy. Jean-Claude i Fiona Thomas ar y waith hi ar hwn, ond stori hi yw sydd yn Telegraph, a dylwn ni weid ar y foment mae bach o angytuno, fi'n gyrru sy'n mynd mlaen o'r ran beth sy'n cael ei datgelu yn y Telegraph a be mae'r WOU yn gweud, felly mae hwn dal yn ddatblygu wrth i'n blaen. Y prif bwyntiau fi'n credu yw oedd sefyllfa cytundebau llynedd, dim llynedd, mae'n teimlo fel llynedd, cyn y WXV wrth gwrs, lle oedd e ddim wedi cael ei datgelu be oedd yn digwydd ar cytundebau. Wedyn, ar drothwy WXV gafodd 37 o gytundebau ei cytuno. Oedd hwnna wedi cael ei weld fel rhywbeth positif, oedd y WIU yn gweud pethau fel mae cytundebau 2 flynedd sy'n fwy positif, mae'r arian yn fwy positif i'r chwaraewyr. Nawr mae'r stori wedi dod mas bod oedd y WIU wedi mewn ffordd, neu oedd rhai enwau yn y WIU, yn enwedig Nigel Walker, sydd wedi cael ei enwi, wedi gweud i'r chwaraewyr, os nhw ddim wedi arwyddo'r cytundebau yn yr haf, bydden nhw'n cael ei tynnu o WXV2 a felly yn colli unrhyw gyfle o gystadlu yn cwpan y byd y flwyddyn nesaf. Fel mae pethau wedi digwydd, nath nhw arwyddo'r cytundebau, nath nhw aros yn WXV2 a sicrhau eu lle yn y cwpan y byd blwyddyn nesaf. Oedd hefyd sôn bod bod y Women's Rugby Association, y WRA, mae WRPA wrth gwrs yn rugby dynion, mae'r WIU, mae acronyms yn plenty fan hyn, ond Women's Rugby Association, WRA, oedd y chwaraewyr wedi cael nhw i gytuno'r cytundebau ar eu rhan nhw.
nath Iwan Cunningham yn ôl y sôn wedyn fynd lan at chwaraewyr a gofyn yn nhw os nhw wedi arwyddo cytundebau, neu os nhw'n mynd i arwyddo cytundebau. Mae hwn gyd, mae'n rhwystredig oherwydd ti'n gweld y sefyllfa o'r chwaraewyr mewn, oedd yn sefyllfa anodd iawn os mae hwn i gyd yn gywir, a fi'n credu oedd chwaraewyr hefyd yn gweud bod nhw'n mynd yn y sal oherwydd yr achos yma, fi'n gallu meddwl am y pwysau. A fi'n credu, ni gyd gweld dros y flwyddyn diwetha bod pethau ddim cweit yn iawn fyna, oherwydd chwaraewyr ddim yn chwarae safon bod chi'n disgwyl, a'r tîm yn gyfan gwbl falle ddim wedi chwarae safon oedd pawb yn disgwyl. Ond hefyd yn ôl sôn oedd Abertini, yn ôl y Telegraph dyn ni'n dweud, Abertini, Chief Executive WIU, oedd hi ddim moyn talu yr reserves oedd yn trefeili allan ar gyfer gemau. Mae hwnna wedi cael ei... Mae WIU wedi dod nôl ar hynny, a gweud bod hwnna ddim yn wir o ran Abertini. Ond mae dal llawer o bethau yn hwn. Mae fe'n edrych yn eitha anghyfforddus i ddarllen i weddill lleia. O ran edrych nôl 19 mis yn ôl at be ddath mas y llynedd o ran misogyny, sexism yn y WIU, mae fe dal yn teimlo bod nhw heb dysgu y gwersi. Mae hwn yn, wel, bwlio yw, mae eitha llawer o bobl wedi gael fe, yn enwedig yr achos o, gofyn nhw / fforso nhw i gael cytundebau newydd cyn WXV2. Carwyn, fel nes i wedi yn dechrau, ni wedi cael llawn bol o draf ar e, ond mae hwn yn rwystredig i weld, yn wedig ar ôl foment, lle dylse fe fod yn rhywbeth positif mewn i Hydref, lle mae Cymru dynion, ddim dan cymaint o anafiadau, ddim gyda chwaraewyr ar gael, 3 fuddugoliaeth fel nes i sôn tro cyntaf ers 2018 neu rhywbeth fel yna. Ie, so, be yw'r ymateb di yn union i hwn, neu be yw'r ymateb di bod ar drydar falle, yw'r beth gorau i ddechrau da? Odi, fi'n credu fel byddai ti'n dychmygu yn dyfa, mae straeon fel un wastad yn codi barn ar drydar, a mae'n ateb ambell i gwestiwn felly, achos ti'n sôn fyna am perfformiadau'r merched dros y flwyddyn, 19 mis diwetha, a lot yn meddwl felly, a oedd na anghydweld felly rhwng y tîm hyfforddi'r chwaraewyr, ond yn dilyn adroddiad Fiona Thomas heddi nawr, mae fe'n neud ti feddwl, mae beth sydd wedi digwydd am y flwyddyn diwetha, felly neud bach o synwyr. Un beth fi yn gweld yn ddiddorol, dim o fi eisiau rhoi sylw i'r Undeb, ond gweld yn ddiddorol bod nhw'n dod mas a amddiffyn ambell i beth sy'n cael ei weid yn yr adroddiad yma, ond ddim pethau eraill. Mae hwnna'n, falle mae be maen nhw ddim yn gweud mwy na beth maen nhw'n gweud weithio, dy fe? Ond, mae lot yn lawr o linell o beth ddwedwyd llynedd bod yr Undeb yn barod i ryndo, i ddysgu a newid i ffordd ar ôl y sgandal llynedd. Mae'n edrych bod hynny ddim wedi digwydd, a bod ni ddim yn ôl fwy o gamau felly dim ymlaen, a mae'n bryderus mewn ffordd, achos mae lot o hype wedi bod dros rygbi merched yn ddiweddar, a bod pethau yn gwella, bod nhw'n cael fwy, bod nhw'n mynd yn broffesiynol, a bod yna fwy o emphasis ar gwella gêm y menywod, ond wedyn mae hwn nawr jyst yn tanseilio'r gwaith caled na i gyd mae pawb sydd bod yn clwm a trio hybu'r gêm broffesiynol i menywod i wneud, a mae fe jyst yn peri gofid mewn ffordd, le mae hwn yn gadael gêm y menywod yng Nghymru, ond hefyd rygbi yng Nghymru ar y cyfan, dyn ni'n gweud. Ie, mae'n rhwystredig i fi fel cefnogwr a yn y media, fi methu meddwl siw mae feid menywod. Menywod sydd yn glwm dy hwn. Fel yn ni'n gweud, fel nath Carwyn gweud fyna hefyd, nath y WIU weid, pryd nath Abertini ymuno gyda'r proses, nath hi gytuno i dalu travelling reserves, match fees, and engaged regularly with the WRA yw'r frawddeg. So, mae fe'n achos arall lle
ti'n meddwl am pryd nath dynion bron mynd y streic blwyddyn a hanner yn ôl hefyd. A mae fe'n un arall lle mae fe'n teimlo fel bod y chwaraewyr y WRPA neu WRA yn yr achos yma, yr WRU methu cytuno, a bod nhw gyd yn trial dod i ryw fath o gytundeb a mae fe'n teimlo fel mae rhyw fath o power struggle yw'r frawddau Saesneg fi eisiau defnyddio. A mae fe'n teimlo fel mae pwer ddim yn gytbwys na a pawb ddim yn gweithio dy gilydd mewn ffordd, dylsyn nhw. Dyna sy'n mae fe'n edrych o ti allan. Sa'n gwybod fwy na fi wedi gweld heno, i fod yn gwbl onest. Mae fe'n neud fwy o synwyr. Wel, dyna ni wedi, mae fwy o ddealltwriaeth nawr dy fi o gwbl o negeseuon fi wedi cael yn ystod o flwyddyn o bobl gweud popeth ddim yn dda fyna. Mae pethau fel na fi wedi clywed yn cyfweliadau, pobl yn gweud, dwi'n popeth ddim yn dda, dwi'n popeth ddim yn cweit yn gywir. A nawr mae fe'n neud fwy o synwyr i fi yn bersonol. Fel fi'n gweud, fi'n rhwystredig. Sym lot fwy fi eisiau gweud, really. Fi'n credu bod beth i ti'n gweud fyna yn eco o lot o gefnogwyr rygbi Cymru ar draws y lan o ffordd. Mae fe'n twmlo fel cic arall i'r cic yn y teeth a just gobeithio geith ei sorto a bod na outcomes positif a bod beth sydd angen digwydd i wella'r sefyllfa yn digwydd hefyd. Yn union. Ni'n mynd i symud ymlaen. Nid oherwydd bod hwn ddim yn bwysig, mae fe'n bwysig, dyna pam i wedi dechrau fe ar ben podlediad ni, ond oherwydd fi'n teimlo fel fi mewn safle eitha anghytbwys dy hwn, a hefyd, i fod yn gwbl onest, mae fe'n anodd gweud popeth ar y foment wrth i'r stori datblygu. Felly, newn ni symud ymlaen i edrych at ddynion Cymru sydd yn chwarae wythnos nesaf yn erbyn Fiji. Gêm cyntaf nhw o'r Hydref yn chwarae yn erbyn Australia a De Affrica hefyd. De Affrica gyntaf yn wedyn Australia. Fi'n gwybod? Ond gêm di Sul, sef, wel, dim be byddwn ni yn hoffi wylio. Fi'n credu dylefol yn gêm dda iawn fi'n credu yn erbyn Fiji. Ond gêm di Sul, penwythnos nesaf, cwestiwn yw, pwy sy'n mynd i fod mewn y tîm? A i fod yn onest, fi'n credu hwn yw, yn fy marn i, 15 fwy o dadleuol ni wedi cael yng Nghymru ers gryn dipyn o amser. Fi'n credu, ti'n edrych yn ôl at gwybod y byd diwetha, oedd y tîm ddim yn sefydlog, byddwn i ddim yn gweud. Oedd e ddim yn sefydlog, ond oedd e'n eitha, oedd ti'n gallu gweld rhyw cefn i'r tîm. Oedd asgwr cefn i'r tîm, oedd e'n llifo. A wedyn, Ionawr, oedd e, wel, 6 glad, oedd e bron fel, wyt ti'n ifanc, o ti'n ffit, o ti'n rydd. Ti'n gallu dod mewn, ti'n gallu ware. Pobl yn ware mas y safle, wrth gwrs. Fy'n ni weld hwnna eto dros y haf, chwaraewyr eto yn anaf, da anafiadau. Ni'n edrych nawr, stym gymaint o anafiadau, wrth gwrs, mae dal chwaraewyr fawr, Tylubu Falatau, Ben Carter newydd gael ei chyhoeddi bod e allan, Siom iddo fe, wrth gwrs, ond fel nes i sôn o'r blaen, mae fi'n braf i weld bod Teddy Williams yn rhan o'r garfan, bod yn Siom ma'n ferthol bod Ben Carter ddim yn gallu fod yn rhan o'r garfan. Fi'n trio mewn enwau arall sydd ddim yn rhan o'r garfan. Wrth gwrs, Liam Williams falle yn enw fawr sydd ddim yn rhan o feddwl bod e wedi gweud bod e'n rhydd, ond dwi ddim wedi bod yn war o rygbi. Josh Adams, wrth gwrs, Anna fydd o fo. Joe Roberts, falle un arall, bydde yn y garfan os oedd e'n war yn rheolaidd. Ond mae yna llawer o ddewis, bydd llawer o dadle. Lucas Biestyn yn ymarfer nhw, even yn rhyw 2 awr. Bydd yma'n byth. Lle ti'n mynd dechrau, Carwyn? Os unrhyw un i ti bod ti'n mynd, mae rhaid i fod dechrau. Heb law yn falle y captain Dewi Lake. Wel, am unwaith fi'n credu bod ni mewn sefyllfa le mae'n dibynnu pa fath o gêm mae Warren Gatlan yn mewn chwarae yn dibynnu ar pwy mae fe yn dewis ym mha safle. Fi'n mynd i fod eitha falle dim dewr, beth yw gwrthwyneb dewr? Duedd?
fi'n meddwl bach yn cawod yn ein nawr, a fi'n mynd ddechrau yn y mewnwr, achos fi'n credu mae hwnna falle yn un Cris yn bennach o profiad falle bod... A'r ffordd mae wedi bod yn war. Wrth gwrs, mae Thomas Williams, dyn ni'n gweud, fydd dewis rhif un yn y Cris 9, achos mae wedi bod chwarae'n wych, a mae wedi bod gymaint o brofiad. Fi'n gwybod bod Rhodri Williams yn agos i'r 30, efallai bod y dros y 30 nawr, fi'n cofio yn union i oedran e. 31. Ond ar y lefel yma, diwm di chwarae am bron i 10 awd. So, ddechrau ar y mewn o'r gweud, Thomas Williams fi'n credu fydd y dewis cyntaf yn ni. Wel, mae hwnna'n iawn i ti, a wedyn ti'n ei roi fi yn Cris 10. Cerdi, le ti'n moyn nawr? Cris 10 yn ag. Fi'n credu mae fe'n 50-50. A dim amharch dy fi am Sam Costello, fyna, ond fi'n credu gyda ddim dechrau'r gorau tymor. Oedd e'n dda. Oedd e'n dda iawn yn erbyn Zebra. O'n i'n meddwl y ffordd oedd e'n enwedig. Am ryw reswm, y ffordd oedd e'n chaso kicks. Oedd e'n wych. Sa'n gwybod pam oedd e'n front and centre do hwnna drwy'r gêm, ond oedd e'n wych, a oedd ti'n gweld taclo fe'n dda, oedd paso fe'n dda rhan fwy ar y gêm, felly fi'n gallu gweld pam, mach chwarae ar y hanner fyna, ond mae fe jyst i fod yn siom bod wedi bod da anaf, cael anafiadau, wedyn dod nôl, a anafiadau dod nôl, fe ni wedi sôn o blaen. Mae fe rhwng Gareth Hanscom a Ben Thomas, a mae Gareth Hanscom yn wario dda, mae fe'n rhywun mae Gatlan dy ffydd ynddo, fi'n siŵr, o gwpan y byd, gêm yn erbyn Iwerddon yn 2019, gwpan y byd. Mae fe wedi bod na, mae fe'n neud be mae angen. Oedd e'n wych yn erbyn Australia, gwpan y byd diwethaf wrth gwrs, cael ei anafiadau, mae fe'n nôl, mae fe'n wario'n reolaidd, mae fe'n wario'n dda, gallai Gareth Melen am rhywbeth bydd ni byth eisiau gweld ar gar rygbi yn rhegi at y dyfarnwr yr wythnos yn ôl. Fi'n credu mae Gatlan mynd i dewis Ben Thomas. Y peth od bydde fe os mae fe'n dewis Gareth Hanscom ar ôl galw Ben Thomas yn chwaraewr gorau sydd yn war y cefnwr gorau yng Nghymru. Gas Ben Thomas ddim yn gêm gorau ar y benwythnos yn erbyn Ulster, falle gêm gweithio fi wedi gweld ers cwbl o flynyddau, os fi'n gwbl onest. Mae fe'n dalent arfenthol, ond fi'n credu mae fe'n mynd i war y deg, a fi'n credu mae fe'n mynd i dechrau yn Cris 10. Carwyn, wyt ti'n anghytuno da waffle fi fyna? Na, dwi ddim yn credu mod i'n anghytuno. Beth fi'n gweld yn od iawn yw'r ffaith bod Gatlan wedi gweud, os yw Hanscom mewn chwarae fel maswr, fydd e ddim yn cico at y postion. A mae hwnna wedyn yn neud ti feddwl, os mae'n chwarae Hanscom yn rhif 10, mae'n chwarae Ben Thomas, fydden ni'n ame yn y Cris 20. Problem ysda ti'n chwarae Ben Thomas yn y Cris 20 yw bod 20 gwell i gael yn Eddie James. A fi'n credu, mae fel mae Ben Thomas a Eddie James yn chwarae, fydden nhw yn plethu'n wych gyda'i gili, fel 10 a 20, a fydde'r bel yn cael i lledu mas i'r asgell. Mae'r ddoi mae'n chwarae rygbi deiniadol, rygbi, bod Eddie James yn gwlffin o foi, dyw e ddim o reidrwydd just y battering ram na ni'n gyfarwydd a gweld Gatlan y pigo yn y Cris 20. A fi'n rhywun cytuno â ti Sam Costello. Mae wedi chwarae fel chwaraewr tymor ma sydd wedi cario pwysau rhambarth a gwlad ar ei ysgwyddau am beth i 19 mis. A mae fe jyst yn edrych bod angen brec yno fe. O'n i wir yn gobeithio bydde fe ddim wedi cael ei ddewis i'r gemau ma a cael mis off. Ond yn amlwg, fi'n credu mae Dan Edwards, mae concussion, o'n i'n gweld Toby Booth yn tweeter o beth yna gynnau bod e wedi cael cynnig ymuno fel rhan o'r garfan ymarfer, ond bod wedi cael ergyd i'r pen. Mae fe mas o anyway. Ond fydden ni'n licio gweld rhywun fatha gwahanol, jyst er mwyn i Costello gael brec. Fel ti'n gweud, cael ei nafu dod nôl, a dwi'n chwarae lot o rygbi, bydden ni'n gweud 70-80% fit, a mae hwnna'n iawn am gyfnod, ti'n gallu neud e, ond yn y pen draw mae'n dal o land y ti. Mae cwpl o gamgymeriadau wedi bod dechrau tymor ma, bydden ni ddim yn disgwyl wrth chwaraewr o safon Sam Costello. So, fi'n gobeithio eitha Ben Thomas yn rhif 10, achos fi'n credu mae'r backline gallu ddewis wedyn tu fas dy fe yn un cyffroes iawn. Ond os dwi'n dewis Hanscom yn rhif 10, wel, ti bron o fod wedyn yn
dewis 20 o'r ffaith bod Ansgaf ddim yn cico. So, oedd hwnna'n Ben benderfyniad Thomas yw'r odd. unig opsiwn, neu fe? Sorry? Ben Thomas yw'r unig opsiwn wedyn, neu fe? Wel, o'n i bai bod, wel, surprised ar un o'r olwyr eraill yn rhywbeth bod nhw'n gallu cico'r postion, ond... Rhyw fath o Scarlett 2000 yn byd bynnag lle mae Liam Williams yn cico at y fist. Mason Grady from the halfway line, ti'n beth, I'll have a shot. Ond, dim byd yn erbyn Anscombe, ond mae oedran bach yn ei erbyn y nawr hefyd. Os ti'n dechrau edrych mlaen i cwpan y byd nesaf, byddwn ni'n licio gweld tîm ifanc yn y gemer hydref yma a really fel mynd amdani. Wel, fi'n gwybod bydd Anscombe yn credu bod fe'n gallu bod na yn 2 flynedd. 3 flynedd? 3 flynedd, good grief, 3 flynedd. Ond, mae'n diddorol. Eddie James, ti wedi sôn am fyna, ti wedi gweud bod e ddim yn battery ram. Os unrhyw beth, fi'n credu hwnna yw'r ardal y gêm mae fe'n gallu gwella. Mae fe'n sôn yn odd, cos mae fe'n 6 foot blinking byd bynnag, 4-5, a mae fe'n XYZ stone. Ond, os unrhyw beth, ti'n edrych ar i fi, o'r fath yna o ganolor, 12, fi'n meddwl am Jamie Roberts fel out-and-out battering ram, a wedyn mae ti Man Onw a Bundyaki, yw'r ddoi arall sy'n dod i enw. A o'n nhw'n out-and-out battering ram di ddechrau da, a wedyn nath nhw datblygu gemau nhw, oedd game cico Man Onw di gwella, wel, oedd ddim game cico da fe ddechrau da, wedyn oedd game cico da fe. A wedyn, ti'n gweld y ffordd mae Aki'n gallu paso'r bel nawr. Mae fe'n wych yn tynnu'r bel tu ôl. Mae fe'n wych yn dod y chwaraewyr oddi ar ei ysgwydd. Oedd e'n un chwaraewr tîm yn erbyn y dreigau y penwythnos. Oedd e'n wych. Ond i ddechrau da, nhw'n carwyr, a wedyn di datblygu ar ochr arall y gêm. Mae Eddie James bron yn mynd i'r gwthwyneb o hwnna. Mae dwylo fe'n wych. Y ffordd mae wedi... Mae pawb yn sôn am y cais Max Page wrth gwrs yn erbyn Zebra, ffordd mae wedi atynnu 2 chwaraewr. Nid y gais yna, o'n i'n meddwl, y peth gorau, yr un o'n i'n meddwl oedd yn wych, oedd yr un ar gyfer Tom Rogers. Oedd hwnna ddim lan o gwbl, a mae fe'n atynnu 2 chwaraewr at ei gilydd, ti'n gallu cwestiynu'r amddiffyn, ond mae fe wedi gwneud y gwaith caled o atynnu 2 chwaraewr, rho Plumtree trwy'r bwlch, a wedyn mae Plumtree'n troi bel i Tom Rogers i sgori, just about yn cyrraedd yna, yn erbyn Zebra. Byddwn ni'n hoff iawn o weld Eddie James fyna. Yr unig cwestiwn sydd â fi yw, os maen nhw wedi... Wel, 2 gwestiwn. Os maen nhw'n mynd i wario Ben Thomas fyna, mae hwnna'n un cwestiwn. Y cwestiwn arall yw, be yw safle gorau Mac Llywelyn, oherwydd ar y foment, y ffordd mae fe'n chwarae, fi'n ffindo fe'n anodd iawn i ddim cael e mewn... Wel, yn sicr y 23, falle hyd yn oed y 15 sy'n dechrau. Odi, mae fe'n sicr yn elwa o symud o Gymru. Yn aml ni'n gweld chwaraewyr felly mynd dros y bont a ddim yn cael y cyfleoedd felly nhw wedi gobeithio, ond mae Max i cymryd i gyfle fe gyda'i 2 law am mynd reit. Oedd e'n anodd iddo fe llynedd, yn dod? Oedd. Odi, mae lot o mynydd, mae wedi aros am ei gyfle, a nawr mae wedi cymryd i gyfle, mae fe'n anodd peid o dewis i'w glob yn fe. A beth na ti hefyd, falle wedyn, yw mae ti'r cysondeb na o chwaraewyr yn chwarae gyda'i gilydd mewn clwb hefyd, a mae hwnna'n lot o beth ar y lefel rhyngwladol. So wedyn, os ti'n chwarae Max Llywelyn, a di Anscombe yn ôl mewn i'r debate, mae'n ben tost, ond byddwn ni'n gweud bod ni'n ben tost da iawn i Gatlan gael, achos byddwn ni'n meddwl bod wedi cael gymaint o chwaraewyr yn ffit ar yr un adeg. Yn chwarae'n dda. Yn chwarae'n dda. Eriod, wel, felly ddim eriod, mae'n bach yn extreme, Carwyn, fi'n gwybod, ond spel, yn wedi yn ei ail gyfnod fel hyfforddwr. Oedd y Golden Generation yn eitha dda, yn dod nhw? Oedd nhw'n reit, ie, yn eitha dda, cwbl o Grand Slams, ond na, mae'n, na'r peth yn fe, fel, ond beth fi hefyd yn meddwl, ti'n meddwl Eddie James, Max Llywelyn, fi ddim yn credu felly bod lle i dy pwy sydd ddim yn dechrau ar y fainc, as fi ddim yn gwybod os ydyn nhw'n digon o game changers i warrant o lle ar y fainc. Fi'n mynd gwybod, felly bod fi bod bach yn anheg fyna. Y thing dy fi yw, fi'n credu bod angen cael Max yn y 23 yn fy marn. Ffordd mae'n ware. Mae fe wedi ware bach o asgell, mae fe wedi ware bach o 30, bach o 12.
Byddwn ni'n dechrau fe yng Nghris 30. A wedyn fi yn poeni bach am ei gyflymdra fe yn amddiffynol fi yn, ond mae fe'n waren mor dda. Wel, dewn ni at the big question wedyn, beth sy'n digwydd am Mason Grady. Mae hwnna yw'r cwestiwn arall. Ni wedi sôn am y 12, a mae'r ddoi ni ddim wedi dewis ond fe oedd y boed ar Cris yn yr haf. Mae Gatlan yn licio aros da cynlluniau fe, os taw cynlluniau yw ar y Grady yn Cris 12, pryd mae'n war rhif Cris 40 neu 30 i glwb. Beth sy'n credu bydd yn digwydd am Mason Grady yn yr Hydref? Ie, fi'n mynd gwybod, mae'n un anodd yn dweud, achos fel ti tôn, mae Gatlan, mae wyth yn fawr yn y canol, ond wedyn, o un benwthnos i'r llall, mae'n gwario fwy o amser ar yr asgell. Wedyn, yn bersonol, fi'n credu, falle byddwn ni'n cadw fe ar yr asgell am nawr, just achos mae doi ysgellwr reit i brofiad dyn ni yn y garfan. Mi'n mynd i ddechrau, ynddo fe? Rio mynd i ddechrau. Odi, ie. Mae fe ddim cweit ar ei safon orau, yn credu eleni. Fi wedi gweld yn war y well, a fi credu oedd e'n rwystredig bach yn erbyn Connacht. Ond fi'n credu mae fe'n mynd i ddechrau, ynddo fe? Odi, a fi'n credu, pan mae'n chwarae Gymru, mae fe'n rhyw beast gwahanol enw. Mae'n ffindo rhyw gyr arall i Gymru, mae'r teg. Mae fe wastad yn rhoi 110 i'r wlad. So, peth i wedyn, mae da ti fel ble Murray sy'n chwarae'n dda. Mae Tom Rogers yn ffindo'r ffordd i'r llinell gais. Mae'n mynd yn anodd. Odi, mae'n anodd. Mae rhywun sydd ddim yn heiddi colli mas, erbyn Fiji, mynd i golli mas achos bod gymaint o ddyfnder dyn ni'r hyn o bryd. Byddwn ni'n syni os mae ble Murray ddim yn cael cap yn y Hydref. Nid mond oherwydd mae fe heb gael gap, oherwydd mae fe'n heiddi gap. Fi'n gwylio'r ffordd mae fe'n wara, mae fe'n edrych o test match player, a fi'n casau'r cliché na, ond mae fe'n wych yn yr air, mae fe'n chaso bopeth, mae fe'n gweud bod work on day am ddiffyn, a wel, mae ddiffyn fe wedi bod yn eitha dda. Odi, ie. Taclan yn heb y web yn un esiampl amlwg. A mae fe wedi sgori cisiau. Nath sgori dar holl sôn o orffeniad Tom Rogers yn erbyn Bulls yma, ie. Yn erbyn y Bulls. Dim lot o sôn amdano y ffordd nath o orffennu gais yn erbyn y Bulls. Oedd o'n eitha dda. Nath o sgori cais da yn erbyn Zebra fyd. So, fi'n credu... Byddwn ni ddim yn syni os fi'n gweld yn y 15, byddwn ni ddim yn syni os fi'n gweld yn y 23, chwaith. Grady yw dal y cwestiwn i fi. Lle mae fe'n mynd i ffito mewn? A fi'n disgwyl bydd yn dechrau, ond os mae fe ddim yn dechrau, a mae ble Murray ar yr asgell, fi ddim yn syni chwaith, oherwydd y ffordd mae'r pawb yn ware, y ffordd mae Eddie, Ben Thomas, a Gareth Anscombe a Matt Llewellyn wedi bod yn ware, gallu 3 o'r 4 na bod y 3 yn y canol ca, cyfrif y maswr, a wedyn, sim lle i Grady fyna, a mae Grady falle ddim wedi bod i safon ble Murray mor belled eleni bod e'n gallu gwneud, ni wedi gweld y ffordd mae Caerdydd yn defnyddio fe, oedd hi ar yr asgell fel o'n defnyddio y cythbod ers talwm, a mae wedi bod yn wych. So, ie. Odi, falle beth sy'n dim safio Grady, ond falle sy'n rhoi cyfle fe ddechrau i'r ffaith bod bob ysgellwr arall yn debyg iawn o ran steil. Fe yw fel yr un gwahanol falle ti'n cael na. Ond wedyn, yr X-Factor na, ond wedyn, a dyw e hefyd falle, achos bod wedi ware ar yr asgell, y rhif 12, rhif 30 yn ddiweddar, yn rhoi unan ar y fainc, achos mae fwy opsiynau wedi bod angen mynd i'r fainc, bod angen anafiadau, bod e'n victim of his own success falle mewn fwy nag un safle. So, bydden ni'n meddwl falle
Mae hefyd yn dweud sawl gêm mae Gatland, yn amlwg ti siarad bob gêm, ond ti hefyd yn mwyn realistig yn wyt ti. Da ni'n gweud bod Gatland angen dwy fuddugoliaeth yr hydre yma i fod yn hapus. Fi'n credu bod Africa ar lefel ar hyn o bryd le dyw Cymru ddim yn cystadlu dyn nhw. Mae Fiji chwarae dda, mae Australia chwarae dda, ond maen nhw'n gêm yma Cymru gallu ennill, a angen ennill. So, a dyw e bron o fod yn mynd reit. Tîm gorau fi, falle the old faithfuls erbyn Fiji, i gael y fuddugoliaeth yna gêm gyntaf gyfres, a wedyn byddwn ni'n gweld newidiadau falle ar gyfer y ddwy gêm ola. Reit, cyn i ni fynd mlaen, ni wedi drafod eitha lot. Be yw dy cefnwyr ti? So, ti wedi gweud Thomas, ti wedi gweud Ben Thomas. Odw. Eddie James. Eddie James, Max. Okay. A ar gyfer Fiji... Reit, wyt ti eisiau fi ddewis fel fi, neu eisiau fi ddewis fel Gatland? Nid y ddau, go on. So fi, da ni'n mynd Rio, Blair a Wynette fel cefnwr, ond da ni ddim yn syni gweld gredi ar yr asgell y Gatland. Am Murray, a Murray'n dod oddi ar y fainc. Fi dal ddim yn credu fe, fi'n mynd i ddewis ar yr asgell. Gredi hynny yw. Os fi'n dewis beth fi'n credu bod Gatlan y dewis, fi'n credu bydd e'n rhywbeth fel Thomas Williams, Ben Thomas, Grady, Max, Blair Murray, Rio, Wynette. A sa'n hyfforddwr, ond am rhyw reswm, fi ddim yn rhy ffôl yn dyfalu beth mae Gatlan yn mynd i wneud yn fel arfer. So, byddwn ni ddim yn syni os mae hwnna yw'r cefnwyr. Byddwn ni'n dewis Eddie James, fi'n credu mae fe'n heiddiau. Byddwn ni'n dewis Max. Ble Murray neu Grady, mae fe'n 50-50 fi. Odi. Fi'n meddwl bod yn wario mor dda ni. Ble Murray, fi'n mynd i gweud Ble Murray. Mae fe'n wario mor dda, a wedyn Grady oddi ar y fainc. Fi'n mynd i gytuno dy ti. Felly ni yn gytun, mae hwnna'n surprise dar olwyr. Rhenglan. Mae rai dewis e. Mae fe di dewis y boi dylse di bod yn y garfan rhyw 2 flynedd yn ôl. Nicky Smith, mae rhaid i fe ddechrau. Please. Fi'n tybio gyda'r props... Bydd e ddim. Na, gyda'r props yn enwedig, bod nhw'n mynd i ddechrau un yr un. Falle, ie. Ond fi'n credu, gyfer Fiji sy'n gynta, mae Gareth Thomas yn dechrau. A fi'n credu mae Nicky Smith yn Australia, a Kemsley Mathias erbyn di Africa. Rhaid i mi ddweud, os byddwn ni'n ddewis... Byddwn ni falle mynd am Nicky yn erbyn di Africa. Yn lle Mathias. Just o ran y sgrymia. Er bod sgrymia Mathias di wella ganllaw ers fi ddechrau dysgalet. A chwarae tîm mae'n bod yn dda eleni. Ond mae Nicky yn dda iawn fyna. Definitely. Byddwn ni'n dechrau Nicky mewn Fiji. Ti'n mynd cael mynd i'r garfan i ddod â tackle bags. Mae'n cymryd pis. Ti'n ffilin ein Nicky Smith, so mae'n heiddi na. Mae'n heiddi gwell yna. Ie. Byddwn ni'n dewis Nicky. Fi'n just creu. Fi wedi bod yn bango'r drwm ma spel. A cael llombol o bango fe. Ond ie. Fi'n credu... Fi'n creu bydd Gareth Thomas yn dechrau. Ie, fi'n credu. A wedyn Dewi Lake, dy fe. Fi'n credu Henry Thomas i'r Brock Penton. Ie, fi'n cytuno ti'n credu. O ran safon, o ran ffordd ma'n ware. Mae Adelati ddim wedi bod yn ware yn wael. Mae fe wedi bod yn ware dda. Ashley Griffith ddim wedi bod yn ware, neu nawr yn gwybod pan, oherwydd bod rhyw fath o... Mae dy fe, sy'n gwybod y term meddygol, ond mae dy fe rhyw fath o sac o gwmpas y galon sydd oedd yn inflamed i'r gair Saesneg. Mae ddim sy'n rhy dda, ond yn ôl sôn mae fe'n mynd i fod yn ffit. Ond Henry Thomas byddwn ni'n dechrau yn hyd a Dewi a Gareth. Ti'n cytuno o hwnna? Odw, fel head of a heart, fi'n credu mae fel a fydd e mynd a Henry Thomas i fi, felly un o chwaraewyr gorau'r Scarlett di bod yma, felly ddim yn cael y clod mae rai o'r olwyr a'r rheng ôl yn cael achos bod ddim yn gwneud
y sexy stuff fel ti'n gweld ar Brown Disadol, mae'n gwneud y gwaith caib ar raw. So bydden ni'n... Byddwn ni'n gweud, taw fe sydd wedi bod chwarae'r corn Senat. Mae'n sicr... I fod yn onest, byddwn ni'n mynd yn bellach. Oedd e ddim yn ffit ar ddechrau tymor, rhaid gweud. So yn amlwg oedd e ddim cweit fyna pryd dath e mewn, oedd e wario 40 munud, oedd e, towards the end, oedd e'n stryglo. Ond ers ni, mae'n rhywun yn wych. A mae wedi helpu sefydlu sgrym na, ochr na'r sgrym. Weithiau mae wedi wedi mynd siwan ôl ochr arall, ond ochr o fe'r sgrym, ti'n bod yn wych. Odi, a mae fe, so fi'n cael mae fe bydd yn dechrau yn erbyn Fiji be bynnag, a wedyn, I guess mae'n, dim ond i lot beth sy'n digwydd y Griffin o ran siwt mae ffitrwydd ac ati, os yn amlwg, maen nhw'n ti'n gweud un beth yn y wasg, a falle bod e beth efo nos bant o fod yn unrhyw le yn agos i fod i'r tîm yn dweud, ond gobeithio gawn ni to gyfle i weld y 3 top end hyn, achos na ffordd ti'n gwybod os ydyn nhw'n iawn ar gyfer y lefel yma, bod nhw'n cael cyfle i chwarae, yn dyfa? Mae Asi wedi dangos bod o'r safon yn rhaf yn gyda. Byddwn ni'n licio gweld fwy o fewn, a ni'n meddwl bod e'n wych yn rhaf, mae'n wych go iawn. Ond gewn weld. A'r reng, mae hwnnw'n diddorol fyd, oherwydd ti'n edrych ar bach nath mor dda dros y haf, troi Siwnza. Dim Dad Jenkins, dyna ni'n sôn, un arall sydd ar hannaf. Ar ôl i fi weid fod Bron Power, fi'n enwi nhw gyd nawr, mae pawb yn ddim yn fe. Ond Croes Siwnza, dyle fe fod, gath a haf dda, fi'n credu, ond nawr yn ôl, mae Adam Beard yn ôl, mae Will Rowlands, Freddie Thomas hefyd, dyrchafod i'r garfan ar gyfer falle gap gyntaf, hefyd yn un sy'n marau i Gloucester. Pwy sy'n dechrau dy ti? Fi'n gobeithio eithaf ddim Beard a Will Rowlands. Yn fel trusted workhorses yr ail reng. Fi'n credu mae'r potential sy'n rhai o'r boes ifanc ma, bach o mix and match fydd i. Yn amlwg, rhy bydd o blemery, mae Freddie Thomas yn mynd i gael cap, achos mae fe'n meddwl bod e'n gymwys i Gymru, ond mae'n heiddi cyfle, achos mae'n bod yn chwarae'n dda i gael o'i wlenni. Fi'n cael ei falle eithaf Beard a Freddie Thomas erbyn Fiji. Na, fi'n credu. Fi'n credu bod Siwnza mynd i ware. Fi'n mynd i weid Beard a Siwnza. Wel, byddwn yn syni fi, achos mae Siwnza yn ei... Fi'n credu bydd Freddie ar y fanc. Os mae fi'n mynd i wneud yn gosel yn y gêm gyntaf, bydd oedd ar y fanc. Sorry, nes i just weid na. Na, mae'n iawn dweud so. Fi'n clywed beth fel yna, mae'n iawn. Yn fy marn ni, nes i just weid na, Carwyn, ti'n wrong. Ti'n wrong, to. Na, ond ond pwy yw dy chwech ti? Cos mae bach o sôn bod am Siwnza fan hyn, ond fi'n credu gorau ni wedi gweld o Siwnza yn Rhys Coch Cymru o leia yw yn yr ail reng. Beth i fi wneud yn y rheng ôl, mae gwyd. Hwn yw'r un fel anything could happen fan hyn, yn dy fe. 4 into 3 yn dy fe? Odi, byddwn ni'n gweud, Dim amharch at James Botham, ond fi'n credu oedd e'n un o'r... Y fe oedd yr un fwyaf... Nath syni fi fwyaf yn y rheng ôl na. Peth yw, dy Wainwright ond yn dod ôl i ffitrwydd nawr, a dwi'n mynd i risgo fe yn y gêm gynta? Wel, byddwn ni yn fyd fi'n credu. Mae fe'n agosau at Faletau. Fel y ffydd yn Faletau yn cael ei Wainwright. Ar un cwrs mae Wainwright yn dechrau. Mae'n fi gyfarau, so wedi gweld lot o gair lir lenni, ond o beth fi wedi gweld, mae reffel neu gorau. Mae hwn yn amhosib, sa'n gwybod pwy ti'n gael y mas. Fi ffili gael y plum ti mas, as mae wario'r galed. Mae da fi plum tri.
Byddwn Ie. ni'n dechrau plymtri. Fi'n credu bod e'n bron yn wych. Jack Morgan ar y fanc? Cerw yma. Jack Morgan, y gapten fi. Pam di Gatlan yn mynd i'n gapten? Na beth mae'n deall? Na, mae rhaid Jack Morgan. Ie, bydd ni'n dechrau Morgan Sorry. byd. Ond... Na, just get on. Just Yeah. get genuine, sorry. Fi, ysdim am harch dy fi am hwn dy Tommy, ond fi'n credu, i fi Tommy yw'r un sy'n colli mas. Ie. A fi'n credu bod Tommy yn wych. Fi'n credu bod Tommy yn well chwaraewr na hanner y tîm na, os fi'n gweud os na'r fwy. Falle 40 o'r chwaraewyr na. Ie. Ond fi'n credu out and out 7 i fi, a yn fy marn i, safle gorau Jack Morgan yw 7. Sa'i cweit yn credu bod Jack Morgan a Tommy Reffel yn gweithio. Fi'n credu wnaethon ni weld hwnna yn erbyn yr ariannyn yn wedig ar ôl y newid yn reff, etc. Newid yn dehongliad. Yn fy marn i, mae rai Jack Morgan yn dechrau. Fi'n gweud hwnna tan bod fe'n 99. A fi'n mynd i gweud Jack Morgan, plymtri. Ti'n be, y ffordd mae plymtri wedi dechrau fel rhif 8, byddwn ni'n licio fel gwelef yn rhif 8 a Wainwright yn rhif 6. Ond sa'n gwybod os fi wedi llwyr golli'r plot fyna. Yn credu bo fi. Byddwn ni ddim yn synnu os bod Siwnze neu Freddie Thomas yn dechrau yn Cris rhif 6 oherwydd bod Gatlan eisiau big, bulky lump yn Cris rhif 6. Sa'n gweld dewis y 2-7. So ti'n meddwl sy'n mynd â Siwnze neu Freddie Thomas fel 6? Pwy, so Plymsi wedyn yn colli allan? Ie, yn union. It's a good headache to have, wedai ni. Be sydd ati yw, mae ti... Mae Wainwright wedi bod mor dda... Chwaraewr y flwyddyn yn Cymru. Ie. Eleni. Dyna gyd ni angen weid, really. Ie, dylse fe fod enw cynt ar y team sheet, yn dweud? Chwaraewr y flwyddyn. Ond mae fe mond i wario rhyw 55 munud i byna gwario yn erbyn Conoch. Ie. Eleni. A mae Plymtri wedi bod yn wario'n wych yng Nghrif 8. Byddwn ni'n dechrau Plymtri, fi'n gyrru. Dros Wainwright? Sa'n gyfforddus dy fe? Ie, na. Fi'n cael, mae Wainwright, fel o ti'n sôn, yn cyrraedd Falatau-esg o fel status yn Hym Cymru. By the way, Falatau-esg status yw y biggest praise fi erioed yn gallu rhoi ar chwaraewr yn cyrru. Exactly. Mae knighthood, ti wedi cael MB, knighthood, Falatau-esg status. Ie, Sigareth yn dal aros am status yna. Odi, yn union, so fe wedi cyrraedd yna to. Mae wedi teiro, fi'n gwybod beth o fe. Fi'n mynd gwybod beth. Mae hwn yn anodd. Ond mae'n dda bod yn anodd. Am gormod amser, rhy ddiweddar, ni'n mynd, mae bron o fod yn hawdd pigo tîm Cymru, achos dim dyfnder dyn ni. Ond nawr, bron o fod, ym mhob Cris, ti'n gallu rhoi dadl dros 2 chwaraewr yn dechrau? Ie, fel ni'n gweud, dim ond bachwr oherwydd Dewi Lake yw'r capten. 9. 15, fi'n credu oherwydd y prinder opsiynau yn y pwysau bach. Bod Hugh Anderson yn o'r garfan ymarfer a fi'n gwybod Mac Page gael lan i'r garfan ymarfer hefyd. Bod y ddoi yna, bod Hugh Anderson a mae Tom Rogers gwrs a Ble Murray yn gallu gwario cefnwr. Ni weld lawer o nhw'n wario cefnwr yn ddiweddar. So mae'n anodd i weid nhw. Nhw yw'r unig... Hathaway lle wario cefnwr? Hathaway gallu wario cefnwr yn dweud, sori. Ond fi'n mynd gweld Gatlan yn fir off Wynnet rhyw lawer. Na, dim ond 3 enw fi'n gallu gweud bod nhw'n sicr o'i le yn dechrau. Ond hwnna'n... Mae fe'n broblem i'r fforddwyr, a fi pawb yn anghytuno dy tîm, fi'n siŵr. Ond mae fe'n dda ar gyfer Cymru ar y foment. Ond sicr, ie. Os bod ni, ar y foment, bod ni timoedd sy'n performio'n dda, os ni'n cyfri cael loio fel y 5 drambarth. Pam lai. Cwrdd ar y tîm yn dod o hwnnw. So, dyna pam ydyn ni
doi dîm yn yr wyth ddicha yn y foment yn y USC. Dyna pam mae Caerloedd wedi bod nhw'n, well yn ôl yn llynedd. A, gwylch cynnes yn y brynwythnos hefyd, a dreigiau wedi perfformio'n well bod y canlyniadau heb ddod mor belled. Os ni'n mynd i gytuno, pwy yw'r rengodi? Fi'n mynd i fynd Plumtree, Jack, Wainwright. Okay. A wedyn so ar y fainc, mae dyn ni Bachwr? Elias? Byddwn ni'n meddwl, gêm gyntaf. Byddwn ni'n meddwl Elias, Fyd, Prop, Penrhyf, gobeithio Nicky Smith ond gawn weld. Fi'n mynd i weid, pwy sydd ddim yn dechrau rhwng Thomas a Smith sydd ar y fainc. Matthias ddim yn rhan o'r garfan efo'n Fiji, fi'n credu. A wedyn, as yr ati ni, Archie, falle Archie ddod nôl at chwarae bach fwy o rygbi os mae fe'n gwbl ffit. Peth yw, mae gymuned yn erbyn Fiji yn well na gymuned yn erbyn Australia yn y Africa fel baptism of fire, so... O feddwl mae fe'n mond i wario rhywun yn y munud o rygbi cymor ma. Yn union. So os yw e'n ffit i wario i gymuned, bydd ni'n cael ei ar y fainc. Ail reng. Freddie fi'n gyda. Os mae fe ddim yn dechrau, mae fe'n faint y fi. Chunza dy fi de am yr un rheswm mae ti wedi rhoi Freddie. Os mae hefyd yn cyfro 6 bod angen yn fe. Process elimination wedyn Tommy ar y fainc. Befan fi'n disgwyl, ond wedyn bydd yw'r pwynt cael Rodri na ddim wario fe. Fi'n credu Rodri fydd ar y fainc felly'r gêm hyn? Fi'n mynd i weid Befan dal. Fi'n mynd digon o credit yn y banc da Befan. O'n i'n cytuno da Iestyn rhyw bythefnos yn ôl taw Rodri sydd wedi bod yn mewn o'r gorau yng Nghymru mor belled tymor yma. Anscom wedyn, fel wnaethon ni sôn, a un o ble mae rwy'n ei Grady. Fi'n dweud Grady y fi de. A fi'n lico hwnna, oherwydd maen nhw'n gwbl chwaraewyr gwahanol. Ni hon. Ti'n gwybod wrth pwy sy'n dechrau, siw oedd y gêm o Cymru fe'n chwarae mawr, a siw nhw'n orffen yn y gêm yn y diwethaf, pwy sy'n rhoi ar y fainc? Mae llawer o chwaraewyr yn ei heb sôn am. Fi'n meddwl o Wyn Watkin, os ni'n meddwl am gêm fwy amddiffynol. Ti'n gallu meddwl am boes eraill, Rhaen Flan, eithon ni sôn am nhw gyd, ond mae gymaint o chwaraewyr yn chwarae'n dda, ni heb really sôn am Tom Rogers. A feddwl mae fe wedi sgori cais oedd yr NFL UK yn gweud bod, o'n i weld clip o NFL UK yn rhoi rhywbeth lan yn sôn am Tom Rogers. Felly os maen nhw'n sôn am Tom Rogers, mae'n bound yn bod yn dweud rhywbeth yn dda. Maen nhw'n cael blas un asgellar o Gymru yn awr mwyn y cwbl lot. Siwr eich fy scrum cap o dan yr... bydd hwnna'n iddo i weld. Bydd hwnna'n gydlo. Maybe not, efe. Mae'n galed ydw e, achos fel ti'n gweud, mae lot o chwaraewyr yma dros yr wythnosau diwetha di wneud digon yn yr wythnos yna i gyrraedd y garfan. So nawr maen nhw'n meddwl, fi di wneud digon i garfan hyn, dylse ni'n dechrau. So da ni'n meddwl bod training wythnos ma, mae'n ddiddorol just boes yn rhoi popeth a meddwl, fi eisiau'r Cris yn erbyn Fiji. Gobeithio bod pawb yn aros yn hollach dros yr wythnos a hanner nesaf. Wnaethon ni weid bod ni'n mynd i wneud hwn just cyn yn gloi. Fi jyst mynd i gofyn i ti am dy chwaraewr am bob ranbarth dros y bloc cynta. O'n i'n mynd i wneud rhyw fath o dîm gyfynged, ond ar gyfer amser, nawn ni fynd amdano un pob tîm. Scarlett, na ddechrau dyn nhw, pwy yw chwaraewr y bloc? Falle ni wedi sôn amdano fe'n barod a Henry Thomas? Mae Henry Thomas yn sicr wedi mewn a di gwella'r sgrym. Mae ffocws o Scarlett tymor yma, mae'r blaenwydd neu shift lot gwell. Ond byddwn ni'n gweud bod Henry Thomas yn sicr yn un a fel enwi Plumtree a Eddie James, just achos maen nhw'n gwneud pethau amlyca felly ti'n disgwyl. Mae Henry Thomas di gwella'r pac yna lot. Gwbl cytuno. Dreigiau, fi'n gwneud bod Brody Cochran wedi bod yn wych. Rhywun anlwcus sydd wedi bod yn y garfan. Ben Carter fi wedi licio fel arweinwr. A Neirin Owen wedi bod yn dda iawn. Fi'n gwybod, mae cwbl o foment bydde eisiau cael nôl y bas na nath y bron rhwng gipio yn erbyn
Efo'r Shark dwi'n gyrru oedd hwnna. Ie, ennill y gêm, dwi'n fe, Ie. Fi mynd i weid ar gyfer nhw... Ti'n mwyn beth? Ar gyfer y ddylanwad mae'n cael, mae Shane Lewis Hughes wedi bod yn wych. O di. Ond fi actually mynd i fynd am Team Basham ar be mae fe wedi gwneud yn gemau. Fi'n cyn mae fe wedi bod yn wych. Er bod falle Shane Lewis Hughes wedi bod yn mwy cyson. Ond ie, fi'n mynd i fynd am Basham. O di, fi'n credu mae'r rheng ôl i gyd Basham, Cedi, Shane Lewis Hughes. Mae tri o'n nhw wedi fel gweithio dda fel uned, a ydy yn sicr yn gweithio yn effeithiol, ond os yw ddewis i'm, ewn ni am Basham, achos mae fe enw fe o Basham, mae fe'n swnio'n gryfach. Rodri dyn ni sôn am fynd fyna. Just am un peth, cico Angus O'Brien yn erbyn Conoch, oedd e'n wych. Os dim ond gweld ffordd masol yn cico'r bel o gwmpas y cath, e'n anhygol. Ond yn ffodus, ddim wedi cael y canlyniad. Caerdydd, mae hwnna'n fwy anodd yn gyrru. Herwydd mae pawb wedi cael gemau dda. Mae Ben Thomas wedi bod yn dda a wedi cael fwm... Ti'n gaeth ddim y gêm yn erbyn Ulster. Mae wedi cael moment falle, mae fe mwyn cael nôl, Scarlett falle un o'n nhw. Si wedi bod yn dda a wedi bod ddim cystal. Grady hefyd, yr un fath. Fi'n gweithio impressed o Dan Thomas. Ie, wrth gwrs, sorry, Dan Thomas. Fi'n gweithio impressed o fe yn y bloc cynta yma. Cynnig rhywbeth bach ymarno, felly. Ie. Yn sicr, sorry, nes i barhau barablu ymlaen, a ti fel, Dan Thomas, ydy fel. Na, sorry, ond pob ben yn ysdi weid yn gymwys am yr award, ond somehow fi'n gweithio impressed o Dan Thomas, fel mae'n dod yn ôl mewn i'r gêm yng Nghymru, a just i cynnig rhywbeth yn wahanol yn rhengol na. Ie, McNally a Teddy yn yr Boyle House. Of course, ie, McNally fyd yn hwnna. Gwbl cytuno dy ti, Dan Thomas. A gwylch, fi moyn gweud rhywbeth fwy diddorol na Jack Morgan. Mae'n anodd o. Obsession dy fi dy'r boi. Mae'n anodd, pan mae rhywun yn ei gwmynt mewn bob fformiau mae'n rhoi, mae'n anodd peidio ei ddewis yn, dwi'n Ie, mae fe bron yn amhosib. Tesa wedi cael ei alw i Gymru, dyna ni'n mynd rhywun Morgan Williams, a fi'n cael ei dylsyn fod yn y garafan, ond dwi ddim na, so am rheswm ni, fi'n mynd credu felly bod fi'n gallu gweud i enw fo'n anffodus. So Jack Morgan. A Dan Edwards bod yn dda. Jack Morgan. Sorry, fi'n moyn gweud rhywbeth fwy ddiddorol na yn fy marn ni chwaraewr... fi'n mynd i gweud chwaraewr gorau sydd da Cymru. Yn fy marn ni, dyna sy'n fi'n gweld. Os mae'n rhywun gwybod fi, mae bach o obsession dy fi, ond newn ni symud ymlaen. Diolch yn fawr i ti, Carwyn. Mae wedi bod yn pod, nes i joio'r sôn am yr hanner awr diwetha. John bod angen i sôn am bydd ar ddechrau'r pod. Yn ôl y sôn, bydd yna rhyw fath o review o'r sefyllfa, a gobeithio bydd hynna'n rylwyr a review sy'n cael ei ystyried a yn cael ei gwrando a datblygu a bod pobl yn datblygu oddi ar hynny a'r WIU yn gystal. Pob lwc i pawb sy'n eisiau bod yn rhan y Tîm Cymru. Othos nesaf, mae fe'n mynd i bod yn hydref gwych a gobeithio bod chi gyd yn mynd i joio fe. By'n ni'n ôl wrth nesaf gobeithio bydd y tîm wedi cael ei gyhoeddi erbyn nos Iau, falle bydd e ddim. Ond os na... so gewn ni weld. Ond, wel, bydd ffordd mae Gatlan yn ei, falle bydd ei ddillun. Ond am y tro, cofiwch i ddilyn ni ar gyfryngau gymdeithasol. Cofiwch i subscribe i'r YouTube channel os chi'n moyn gwylio ni am ryw reswm fi lawr grisiau heddi. Mae Carwyn yn symud rownd y tŷ fe pob wythnos, fi'n licio hwnna. So fi'n aros am yr wythnos ni'n wyni weld y tŷ bach. Diolch yn fawr i chi gyd am rando a so long am y tro. Ta-ra! Diolch am gwrando i'r podcast Rugby Cymru.
podcast is part of the Sports Social Podcast Network.